Muoz-doic jaa mienh maanc tien hnamv, yiem baeqv hoc nyei maaih gorngv waac geu muoz-doic gorngv fingx mienh zoqc Yên Bái saengv hnoi 9 hlaax nyei 15 hnyangx 1958, baeqv hoc gorngv, mbuo nyei ndau guoqv maiv guangc jauv maiv qiemx, muoz-doic gorngv fingx mienh zoqc zuqc mbaeqv zoux ndeic zoux lingc, haaix heuc mbaeqv horc norh zuqc mbaeqv tingx doic hnangv muoz-doic nyuoz biauv. Fingx mienh zoqc maaih tamv, tingx doic fingx mienh zoqc maaih zoqc. Muoz-doic fingx mienh zoqc zuqc mbaeqv liepc hnyouv zoux lingc, i bung zuqc tingx doic geux doic. Fingx mienh zoqc maaih mbaeqv maiv daan tingx yiem guiex luaa guiex nziaauc nyei mbaeqv dongh zuqc zoux zien, hnangv naaic maiv zuov bieqc baeqc laanh tingx. Yietc bung tov qaqv zoux, yietc bung mbaeqv maiv zoux. Tingx doic haaix nyungc gong mbaeqv zuqc zoux longx. Ei gan baeqv hoc nyei leiz njaaux, ziangh hoc guiex gorngv huov mienh houc baeqc mienh yiem tun biei waanc Fuqv Leiz Siex Lukc Yienh Wenc haaix juangc geux doic zoux hnyangx tun naaic mbaeqv yungz guei liouh zoux guei huox jaau mbaeqv guei nyanc orv. Naaiv dongh mbaeqv yietc jiem gorngv diuc jauv faanx hnyangx hnyangx tun, da'yietv bieqc dorh nzuonx benx biouv hnyangx tun hlang. Zipv laengz nqaang naaiv muonc muoz-doic juangc dangv mangc. Ndaangc naaiv yiem fienx daic naaiv muoz-doic houc baeqc mienh kungx mbaeqv hiuv tipv lingh mbiauh nyei mbaeqv laaix lingh deic zoqc hnangv naaic seix zaangc mbungv kouv maiv mingh faaux duqv. Zoux hnangv haaix liuz orn dingc seix zaangc naaic mbaeqv gorngv huov mienh maanh yiem naaiv louc hnamv mv tuotv. Yiem diuc kouv lorz tuotv diuc tongx-mengh. Buoz huov jaa-dingh yiem tun biei waanc Fuqv Leiz Siex Lukc Yienh Wenc, gorx Hoàng Đức Quân, Đặng Văn Minh jauv Nguyễn Văn Y, juangc geux doic yiem pienx deic lingh deic yiem fatv doic naaiv taux zunv tangx laangh geux doic lorz diuc jauv zoux hnyangx tun. Nqaang hnamv nzunc tangx laangh hnyangx 2020 gorngv huov jaa-dingh naaiv liepc dingc maaiz horngh 10 waanc norm guei buonv nzuonx daaih yungz seix. Laaix mbaeqv maaih nyuonh wuom nzengc ganh maaih, aengx duqv mbaeqv mangc goux longx hnangv naaic guei yiem naaiv faanx hnyangx siemv. Mangc buatc benx biouv yiem diuc gong yungz guei dorh nzuonx hnangv naaic buo huov jaa-dingh yiem naaiv haah liepc qaqv goiv wienc liuz deix lingh deic zuangx mbiauh naaiv guiex mbaeqv yungz guei. Nqaang yietc tamx yungz guei mouv fangx jaa-dingh gorx Nguyễn Văn Y duqv juang bieqc yiem ganh nyei buonv-sin daaih dorh nzuonx benx biouv hnyangx tun gauh hlang. Thì hiện tại thì ba hộ gia đình đã nuôi rất là phù hợp và phát triển rất là tốt. Zaamv bouc nzuonx diuc gong yungz guei buo huov jaa-dingh naaiv ih zanc ndongc faanx hnyangx longx, yaac mbaeqv maaiz duqv guei nyanc orv, yaac mbaeqv maaih guei buonv, liouh mbaeqv maaiz bun muoz-doic yiem gorngv laangz deic yiem fatv. Các hộ để tự nuôi để lấy thương phẩm. Hnyangx 2020 hitv mbaeqv lamz bieqc yungz guei gorx Nguyễn Văn Y juang bieqc 5 waanc norm guei buonv. Laaix mbaeqv maaih nyuonh wuom nzengc aengx duqv mangc goux longx hnangv naaic guei faanx hnyangx siemv kungx nqaang biei hlaax lungh mbaeqv haah benx maaic guei. Lúc đầu thì em cũng là trồng cây gây rừng thôi. Ndaangc naaiv yie nyei jaa-dingh kungx zoux gemh ndeic nyei mbaeqv laaix ndau-deic zoqc nyuonh siou maiv hlang. Yie mbaeqv haah bieqc mangc lorz hiuv nzuonx tong fienx zoux hnyangx tun. Yie buatc yungz norm guei naaiv mbaeqv haic yungz jauv yie mbaeqv haah liepc dingc yungz guei taux ih zanc. Benx biouv da'yietv bieqc dorh nzuonx tingx bun gorx I nyei biauv maaih tim nyuonh siou jaa mbaeqv koi guangv lingh deic liouh mbaeqv yungz guei. Juang goux deix nyanc gorn jaa-dingh ganh maaih jaa duqv mbaeqv hoic nungh mienh borng tingx 20 ziuc norm nyaanh. Gorx I mbaeqv haah fioux koi buo liuz lingh yiem naaiv guei ndaangc yietc tin tiqv guangv liouh mbaeqv yungz guei. Lingh deic yungz guei naaiv duqv jaa-dingh gorx I paaix poux zoux buo norm yangh. Yiem naaic maaih i norm yangh yungz guei nyanc orv, yietc norm yangh yungz guei zoux buonv. Thì con ốc này nuôi dễ hơn các con khác bởi vì cái con này Yie buatc yungz guei mbaeqv haic yungz doix goux yungz mbiauz, yungz guei mbaeqv ninh nangh tamv. Maaih dauh mbiauz mbaeqv yungz 2 taux 3 hnyangx sengx duqv maaic. Nyei mbaeqv yungz guei tungv 4 taux 5 hlaax lungh mbaeqv duqv maaic aqv. Laaix mbaeqv duqv juang bieqc jaa mangc goux ganh khoa học kỹ thuật hnangv naaic guei faanx hnyangx siemv, baengh gunv yietc hlaax jaa-dingh gorx I mbaeqv maaic duqv 100 janx guei nyanc orv, goux jaax 70 tin taux 100 tin norm nyaanh yietc janx. Ka'lengh tuotv gorx mbaeqv aengx genv deix guei hlo liouh mbaeqv zoux buonv. Horngh hnoi i hmuangv gorx i diev kouv mangc goux mingh siou guei nyei jaux an bieqc norm tongv sopv. Tongv sopv duqv an yiem gu'nguaaic yiem gu'nyuoz yangh hen, hnangv naaic hitv mbaeqv guei zunx ninh ganh mbaeqv nyorng njiec yangh. Goux diuh gong zoux naaiv jaa-dingh gorx i maiv qiemx nyanc zinh maaiz buonv, aengx mbaeqv maaih guei buonv maaic bun muoz-doic mienh maanh yiem gorqv-laangz deic. Yiem diuc gong yungz guei, yietc hlaax bun jaa-dingh gorx Nguyễn Văn Y maaih nyuonh siou 20 ziuc norm nyaanh. Chăm sóc con ốc này thực sự ra thì cũng là phòng bệnh. Diuc gong mangc goux norm guei naaiv ndaangc mbaeqv zuqc maaih nyuonh wuom nzengc, mbaeqv nqaang naaic, mbaeqv guei sengx daaih maiv buangh baengc. Yietc hlaax zuqc mbaeqv hiaamx hui yietc nzunc, longc ndie dimv liouh mbaeqv doqc uiv yietc nzunc. Như anh Y ấy thì rất là có nghị lực. Gorx Y mbaeqv yietc laanh mienh maaih hnyouv diev kouv zoux gong hoqc doqc faanx hnyangx hnyangx thun jaa-dingh. Ndaangc mbaeqv yungz guei gorx buangh hnamv diuc kouv nyei mbaeqv gorx haac mingh hoqc doqc saeng-eix, gorngv norm mou fangx ka'lengc jauv taux ih zanc gorx mbaeqv haac benx gong. Gorx Y mbaeqv yietc laanh hội viên maaih mengh dauh yiem diuc gong faanx hnyangx hnyangx thun jaa-dingh, yietc laanh hội viên maaih mengh dauh yiem Phúc Lợi Siex. Ga'nyiec yungz guei jaa-dingh gorx Nguyễn Văn Y aengx zuangx gueix ndaangc 1 hecta guiex, 2 hecta gaux. Maiv daan juangc geux nqox mangc goux norm guei, dorh Nông Thị Út, gorx Nguyễn Văn Y nyei auv, aengx mbaeqv zoux diuc gong tongx-tongx lunc lui-houx, maaic bun muoz-doic mienh maanh yiem nyuoz jaauh ga'nyiec siex. Yiem diuc gong tongx-tongx naaiv, dorh Út aengx douc gong zoux bun buo laanh mienh yiem nyuoz laangz maaih nyuonh siou faatv 10 ziuc norm nyaanh yietc hlaax. Yiem diuc gong faanx hnyangx hnyangx thun taux zunv, yietc hnyangx dorh nzuonx nyuonh siou bun jaa-dingh gorx Nguyễn Văn Y gueix ndaangc 300 ziuc norm nyaanh. Định hướng trong thời gian tới thì Fungc hungx yiem ziangh hoc taux yie daaih mbaeqv aengx koi guangv mou fangx yungz guei, faanx hnyangx tim guei buonv liouh mbaeqv maaic bun muoz-doic mienh maanh yiem nyuoz siex jaauh ga'nyiec siex ka'lengc. Laaix mbaeqv nquangc douc horc norqc juangc geux doic taan doic faanx hnyangx hnyangx thun, tingx bun gorx Nguyễn Văn Y teix liepc benx gong mou fangx yungz guei dorh nzuonx benx biouv hnyangx thun hlang. Maiv daan zoux butv zoih bun jaa-dingh, gorx Y louc aengx mbaeqv tingx bun gorngv diuh saeng-eix zoux nyanc bun muoz-doic mienh maanh nyuoz hlang, louc juangc geux doic jaiv ngorc njiec jomc wuonv. Gorx Nguyễn Văn Y, hội viên nungh mienh yiem Phúc Lợi Siex Lục Yên huyện, mbaeqv norm mengh dauh nquang liouh bun muoz-doic gemh mienh yiem naaiv hoqc doqc jauv zoux gan.